Dicen que en Cádiz hubo una noche en la que una farola se encendió sola, después de que el farolero ya había muerto. Los vecinos juran que la luz no era amarilla, sino del color del miedo, como si alguien, o algo, hubiera vuelto para terminar un destino incompleto. Y lo más inquietante es que esa farola sigue brillando, aunque la hayan desmontado hace años. En la primera noche de un invierno salado, el farolero del puerto de Cádiz sube los escalones húmedos mientras el viento del Atlántico ruge entre los muelles y golpea contra las lonas tensas de los barcos como un animal inquieto. Avanza con paso firme, aunque sus piernas arrastran el cansancio acumulado de tantas madrugadas, y cada peldaño cruje bajo su peso como si compartiera con él el secreto del frío. Lleva la llama protegida entre sus manos enguantadas, sintiendo su calor como un latido que se contrapone a la marea helada que envuelve toda la bahía. A su alrededor, la arquitectura del puerto respira una mezcla de historia y salitre, las paredes encaladas parecen absorber la humedad del aire, y las barandillas metálicas exhalan un olor a óxido viejo que se mezcla con las algas frescas acumuladas en los bordes de los muelles. La bruma se alza en remolinos densos, tragándose la luz de la luna y ocultando los contornos de las barcas amarradas. En ese velo espeso, el farolero se siente como un guardián silencioso de un reino sumergido, un reino donde solo su fuego diminuto tiene permiso para abrir brechas. A medida que avanza, escucha el lamento profundo de las cuerdas tensas que sujetan los barcos, un sonido grave y casi humano que vibra entre los postes de madera. El puerto entero parece susurrarle al oído, recordándole noches antiguas en las que el mar reclamó lo que era suyo y dejó al pueblo envuelto en un silencio que pesaba más que el propio temporal. Cada farola que enciende rompe un pedazo de ese silencio, lo corta como un cuchillo brillante, y el farolero siente que su misión es una lucha constante contra la nada. El viento sopla con fuerza renovada, trayendo consigo un sabor metálico y húmedo que se adhiere a la piel. El farolero se detiene un instante, respira hondo y deja que la mezcla de aromas, sal, óxido, madera mojada, le penetre hasta lo más hondo del pecho. Esa mezcla, para otros desagradable, para él se convierte en un recordatorio poderoso, pertenece a ese lugar, a ese puerto que ha visto nacer y caer sueños desde hace más de un siglo. Es parte de la memoria viva de Cádiz, una memoria que late entre tablas, restos de redes y sombras que se deslizan con la marea. Finalmente, alcanza la última farola del muelle, la más cercana al borde donde las olas rompen con una furia controlada. La enciende con un gesto lento, casi ceremonioso, como si despertara una criatura dormida. Y cuando la luz se derrama sobre el agua negra, el farolero siente que algo dentro de él también se ilumina. No importa el frío, ni la soledad, ni la oscuridad que intenta tragarse el puerto, lo que importa es esa certeza ardiente de que, en cada paso, él reclama un pequeño triunfo sobre la sombra. Al bajar los escalones, con la llama ya guardada, nota como el viento amaina apenas un suspiro, como si reconociera su labor. Se permite una última mirada al muelle iluminado, y en ese instante comprende que esa luz no es solo para guiar barcos. Es un gesto silencioso de resistencia, un latido humano en medio de la noche infinita del Atlántico. Y en ese pensamiento, cálido como un abrazo tardío, el farolero encuentra la fuerza para volver a casa, sabiendo que mañana, cuando el invierno vuelva a rugir, él también volverá a encender estrellas sobre la tierra. A medida que avanza la rutina, el farolero siente como cada paso sobre los tablones del muelle despierta recuerdos escondidos en las grietas de la madera, recuerdos que huelen a miedo antiguo y a valentía silenciosa. Mientras su lámpara derrama un resplandor suave sobre las barandillas húmedas, su mente vuelve a aquellas noches en las que la ciudad parecía devorarse a sí misma bajo la furia de tormentas que retumbaban como monstruos enjaulados. En esas madrugadas embravecidas, ni los pescadores más veteranos, hombres que habían sobrevivido mareas de muerte, naufragios de leyenda y tempestades que partían las quillas como si fueran palillos,
se atrevían a salir de sus casas de paredes gruesas y ventanas atrancadas. Cádiz se encogía entera, temblando como una criatura asustada, y el mar golpeaba los muelles con una rabia que hacía vibrar los cimientos de la ciudad. Recuerda claramente cómo la lluvia caía en torrentes interminables, lanzándose al suelo con un estruendo que se mezclaba con el aullido del viento, creando una sinfonía salvaje que parecía tragarlo todo. Las calles se convertían en ríos densos donde flotaban ramas rotas, restos de redes y alguna caja perdida que la marea había arrastrado hasta tierra firme. A veces, las olas crecían tanto que lamían los primeros escalones del paseo marítimo, escupiendo espuma con sabor a hierro. Incluso las farolas más robustas se agitaban como candiles frágiles, amenazando con apagarse bajo aquella oscuridad líquida. Sin embargo, en medio de ese caos, él siempre avanzaba con la lámpara sujeta con fuerza, convirtiéndose en una figura diminuta pero inquebrantable frente al rugido del Atlántico. En esas noches sin luna, comprendió que la verdadera batalla no estaba en enfrentarse a la tempestad, por más feroz que fuera, sino en sostener la luz cuando nadie la ve, cuando nadie la agradece, cuando la ciudad está dormida o escondida tras sus miedos y ventanas cerradas. Esa certeza, descubierta entre golpes de viento que cortaban la piel y sombras que parecían tragarse sus pasos, alimentaba su espíritu como un brasero ardiente en medio de un invierno interminable. Había algo profundamente humano en ese acto silencioso de resistencia, algo que lo anclaba a la tierra incluso cuando todo lo demás parecía a punto de ser arrancado por la tormenta. Mientras contempla el resplandor que brota de cada farola recién encendida, siente que el puerto entero respira a su ritmo, como si sus manos formaran parte del propio mar. Los muelles exhalan un vapor salado que se mezcla con la luz temblorosa, y las cuerdas mojadas desprenden un aroma áspero que se agarra al aire con la misma terquedad que él se aferra a su oficio. Los barcos amarrados se balancean con suavidad, como criaturas somnolientas que reconocen su presencia, y las velas plegadas crujen bajo la humedad como si quisieran agradecerle por mantener la noche a raya. Todo el paisaje parece ajustarse a su paso, como si la rutina que él cumple con devoción fuese el corazón que marca el compás de la vida en el puerto. En lo profundo de su memoria, permanece la imagen de una madrugada particularmente feroz, quizá de hacía más de 4 décadas, cuando la tormenta rugió con una furia que hizo temblar incluso las baldosas del casco antiguo. Recuerda cómo la ciudad entera pareció perder la esperanza durante un instante eterno, como los techos repiqueteaban bajo el granizo, como las calles oscuras parecían tragarse cualquier destello de luz. Y aún así, él avanzó, sosteniendo su lámpara como si fuera un pequeño sol personal. Ese día comprendió que no bastaba con encender farolas, había que encender almas, aunque nunca llegara a verlas. Ahora, mientras camina sobre el muelle calmado, con el mar meciéndose como un gigante dormido, siente que cada respiración del puerto coincide con la suya propia. Es un latido compartido, una especie de pacto silencioso entre hombre y mar, entre luz y sombra, entre el olvido de la ciudad y su memoria más profunda. Y aunque sabe que mañana volverá a repetir los mismos pasos, a encender las mismas farolas y a enfrentarse a los mismos vientos, siente también que esa rutina es su manera de desafiar la oscuridad del mundo, de mantener en pie algo que podría desaparecer sin él. Ese pensamiento cálido lo acompaña mientras sigue caminando, dejando que su luz avance siempre un poco por delante de sus pasos. Con la llegada de la primavera, los barcos regresan al puerto cargados de risas, cajas húmedas y voces roncas que parecen desperezarse después de un letargo largo y pesado. El aire vibra con un perfume mezcla de madera hinchada, pescado recién descargado y vino derramado sobre los muelles, un aroma que anuncia el renacimiento de la ciudad tras los meses crueles de frío. Mientras observa a los marineros saltar de las embarcaciones y chocar las manos con una alegría casi feroz, el farolero siente que el puerto recupera un pulso antiguo, un latido que enciende todos los rincones de Cádiz y que él reconoce como si fuera el suyo propio. Las gaviotas sobrevuelan la dársena con chillidos agudos que cortan el aire,
celebrando el festín que traen los barcos, y el sol primaveral se derrama sobre las aguas como un mantel dorado que hace brillar cada reflejo. El farolero, acostumbrado a caminar entre sombras y silencios, se sorprende por la fuerza con la que la luz lo empuja hacia adentro, hacia un espacio íntimo en el que algo nuevo empieza a agitarse. Siente como una especie de rumor silencioso se abre paso en su pecho, como si la propia primavera hubiera decidido instalarse bajo su piel para sacudir lo que llevaba años dormido. Ese murmullo interior toma forma mientras recorre el muelle, observando a los jóvenes marineros descargar las cajas empapadas y a los ancianos del barrio arrimarse a la baranda, ansiosos por escuchar historias de tierras lejanas. En medio de ese movimiento, el farolero percibe con claridad que su vida ha sido más que mantener la noche encendida, ha sido un puente silencioso entre generaciones, un faro humano que ha acompañado a quienes partieron y a quienes regresaron. Y aunque nunca se lo planteó de manera consciente, ahora le cae encima la certeza de que ha llegado el momento de dejar algo más que luces encendidas, ha llegado la hora de dejar un legado. La marea de su vida empieza a moverse, lenta pero firme, hacia un propósito más profundo, casi invisible pero poderoso, como la espuma que anuncia una ola antes de romper. Esa sensación lo acompaña mientras se desliza entre los pescadores que descargan sus redes húmedas y los turistas curiosos que buscan capturar con sus cámaras un pedazo de aquella vida salada. El farolero escucha fragmentos de conversaciones, risas, juramentos y canciones rotas por el viento, y todos esos sonidos se mezclan en su mente como un coro que lo empuja hacia adelante. Siente que, igual que las mareas que obedecen a la luna, él también responde a una fuerza que le marca un nuevo rumbo. A medida que camina, observa a un grupo de chiquillos que corre por el muelle con los pies descalzos, esquivando charcos y dejando a su paso un eco de carcajadas que resuenan como campanas. Los ve mirar los barcos con una mezcla de miedo y admiración, como si cada embarcación fuese una promesa de mundos desconocidos. El farolero recuerda su propia infancia, aquellas tardes en las que seguía a su padre por el mismo muelle, imaginando que algún día sería capaz de encender el mundo entero con una sola chispa. Esos recuerdos no le duelen, lo abrigan como una manta suave después de un día largo. Las sombras comienzan a alargarse sobre el puerto mientras el sol se inclina hacia el horizonte. El farolero nota que los colores de la tarde, naranjas espolvoreados, rojos dulces, azules suaves, se mezclan con una armonía tan perfecta que le parece un cuadro pintado por manos divinas. En ese instante, mientras el murmullo del mar acaricia las piedras del muelle, entiende con total claridad que lo que arde en su pecho no es nostalgia ni miedo, sino un llamado, la necesidad de transmitir lo que ha aprendido, de enseñar a alguien más a sostener la luz cuando todo alrededor se vuelve oscuro. Siente que la primavera, con su aire tibio y su renovación inevitable, no solo ha despertado la vida del puerto, sino también la suya. Y mientras las primeras farolas empiezan a encenderse con el último aliento del día, el farolero se descubre deseando que no sea su mano la única que continúe esa tarea. Quiere compartir ese deber sagrado con alguien capaz de sentir el mar bajo los pies, la bruma en el rostro y la responsabilidad ardiente de iluminar el camino para otros. El puerto respira, las olas murmuran y el farolero camina hacia la noche sabiendo que, por primera vez en décadas, no está guiado por la costumbre, sino por un propósito nuevo que lo llama desde el horizonte. En una tarde dorada, un chaval observa al farolero caminar entre las sombras crecientes, fascinado por la precisión casi ritual con la que el hombre se desplaza por el paseo marítimo. El sol cae despacio sobre Cádiz, derramando un resplandor ámbar que tiñe de fuego las fachadas blancas, mientras la brisa arrastra olor a sal y pan tostado procedente de las cocinas cercanas. El niño, apoyado en una baranda fría, siente que presencia algo más que un oficio cotidiano, presencia un misterio antiguo, una coreografía heredada de quienes, mucho antes de su nacimiento, encendían la noche para que el mundo no se deshiciera en sombras. El farolero continúa su labor con una serenidad que roza lo sagrado, avanzando con el ritmo de quien conoce cada grieta del suelo y cada resoplido del viento.
Sus botas golpean la piedra con un sonido firme que marca el compás de la tarde, mientras su figura se estira y encoge en la luz dorada como si fuese parte del paisaje mismo. Con la vara de encendido en la mano, parece un guardián que custodia una frontera invisible entre el día que muere y la noche que aguarda paciente, como un animal que se acerca sin hacer ruido. El chaval siente un temblor en el pecho, algo parecido a admiración, como si estuviera ante un héroe silencioso. Mientras el farolero levanta la vara para tocar la primera farola, el aire vibra con una energía nueva, un zumbido leve y cálido que se mezcla con el olor del mar. Es un momento tan sutil que podría pasar inadvertido, pero el niño lo percibe con la claridad con la que se sienten los presagios, esas señales pequeñas que anuncian cambios importantes. El farolero, concentrado en su tarea, parece no darse cuenta de esa vibración, aunque en lo más hondo de su pecho algo se despierta, algo que reconoce que esa tarde no es como las demás. Tal vez sea la mirada del chaval, o tal vez sea la primavera que aún respira en el aire, pero hay una chispa nueva en su gesto, un leve destello que atraviesa el anochecer. Las luces florecen sobre el paseo marítimo una tras otra, como si brotaran del alma del propio hombre, derramando un resplandor cálido que se desliza sobre las losas húmedas y acaricia las fachadas encaladas. Cada farola encendida se convierte en una pequeña semilla de luz que germina en la oscuridad naciente, creando un sendero luminoso que guía a los primeros paseantes de la tarde. El chico observa maravillado cómo el fuego tenue se multiplica sin prisa, como si obedeciera a un ritmo secreto que solo el farolero conoce. En ese instante comprende que lo que ve no es simplemente un trabajo, es un llamado, un legado que se transmite sin palabras, de mirada en mirada, de alma en alma. A medida que el farolero avanza, el chaval lo sigue a distancia, intentando imitar la forma en que coloca los pies, la manera en que inclina la cabeza antes de encender cada lámpara. Siente que el aire alrededor se vuelve espeso, cargado de significado, como si cada paso del farolero dejara una huella luminosa en un territorio invisible. El niño respira lento, sintiendo como un calor suave le sube por el pecho, un impulso que lo empuja hacia la idea de que algún día, quizás, él también podría sostener una vara de encendido y enfrentar la oscuridad con la misma calma. El farolero termina su recorrido con la misma serenidad con la que lo comenzó, sin saber que detrás de él camina la semilla de un futuro aprendiz, alguien que vio en su rutina una forma de magia. Cuando baja la vara y guarda la llama, siente que algo en el ambiente ha cambiado, aunque no sabría decir qué. Es apenas un susurro, una intuición leve que roza el borde de su conciencia como la espuma del mar rozando los pies en la orilla. Pero es suficiente para que su corazón lata un poco más fuerte, respondiendo a un llamado que no entiende del todo. El chaval se queda quieto cuando el farolero se aleja, observando el sendero de luces encendidas que brilla sobre el paseo como un collar derramado sobre la ciudad. Siente un orgullo extraño, como si hubiese sido testigo de un acto heroico que pocos reconocerían. Y mientras la noche termina de asentarse sobre Cádiz, con el murmullo del mar golpeando suavemente los muelles, el niño comprende que algo profundo ha despertado en él, un deseo ardiente de convertirse algún día en guardián de la luz, de aprender el ritual que mantiene a raya a la oscuridad y de caminar entre sombras con la misma dignidad silenciosa del farolero. Con el verano ardiendo sobre los tejados, el farolero siente como el calor cae sobre la ciudad como un manto incandescente que hace vibrar el aire y derrite las sombras. Las fachadas blancas de Cádiz reflejan la luz como si ardieran por dentro, y el cielo, teñido de un azul casi líquido, parece sostener el sol entre sus manos. En ese escenario abrasador, mientras recorre el paseo marítimo con la vara de encendido apoyada en el hombro, el farolero percibe que el chaval que lo sigue desde hace semanas ya no observa con la curiosidad ligera de un niño, sino con la atención profunda de quien comienza a comprender un lenguaje silencioso. El muchacho camina unos pasos detrás, con los pies cubiertos de polvo dorado y el rostro iluminado por un brillo que no proviene del sol, sino de una chispa interna que se despierta solo en quienes han encontrado un sentido inesperado en lo cotidiano.
Sus ojos no se posan en el farolero con admiración pasajera, sino con reverencia concentrada, como si cada gesto que él realiza, la inclinación precisa del cuerpo, el ritmo lento y deliberado de sus pasos, la forma en que alza el brazo para despertar la luz, formara parte de una enseñanza invisible que solo él puede captar. El farolero comprende entonces que algo profundo ha calado en el corazón del niño, algo que va más allá del simple acto de mirar. La constancia tiene un eco que atraviesa el cuerpo como un golpe suave pero insistente, un eco que se mete bajo la piel y despierta vocaciones que duermen desde hace años o que aparecen de repente, sin aviso. El farolero siempre creyó que su oficio era uno de esos trabajos destinados a desaparecer, condenado a ser sustituido por mecanismos automáticos o por un mundo que ya no mira al cielo cuando cae la noche. Pero ahora, al ver al chaval caminar tras él en pleno mediodía, soportando el calor que sube de las losas como un aliento de dragón, siente que su constancia ha sembrado sin querer una semilla en tierra fértil. Esa semilla crece en silencio, como crecen las raíces de los árboles que un día sostendrán el peso de toda una vida. El muchacho, que hasta hace poco apenas levantaba la vista del suelo, ahora examina cada farola antes de que el farolero la toque, como si estudiara sus secretos, sus ángulos, su desgaste, su historia. Y aunque no intercambian palabras, hay un entendimiento mutuo, una especie de pacto tácito que se forja entre la luz y la sombra cada vez que el sol se inclina hacia el oeste. El farolero comienza a notar que el niño se mueve con un ritmo parecido al suyo, que respira con la misma atención lenta, que observa la ciudad con la mirada del que quiere protegerla. Ese descubrimiento lo sacude por dentro, como si una brisa fresca se hubiese abierto paso entre las brasas del verano. Cuando el farolero se detiene para encender la primera farola de la tarde, el chaval también se detiene. Cuando el hombre alza la vara, el muchacho levanta la barbilla, anticipando el momento exacto en que la luz nacerá como una flor de fuego. Esa sincronía silenciosa despierta en el farolero una emoción inesperada, una mezcla de ternura y responsabilidad que lo obliga a mirar al muchacho con nuevos ojos. Ya no es solo un observador, es un aprendiz sin título, un heredero sin nombramiento, una promesa que se forma despacio, como se forma la marea antes de reclamar la orilla. El farolero percibe en el brillo del muchacho una promesa aún no pronunciada, pero fuerte como un faro que atraviesa la bruma en plena madrugada. Es una luz joven, pero firme, que no parpadea ante el calor del verano ni ante el cansancio de las horas largas. Y mientras el sol desciende sobre los tejados ardientes, tiñendo la ciudad de un color cobre viejo, el farolero siente que su oficio, tan antiguo y humilde, tiene ahora un futuro posible. Un futuro con nombre propio, aunque aún no haya sido pronunciado. Un futuro que camina a pocos pasos detrás de él, respirando al mismo ritmo que la ciudad iluminada. Cuando finalmente cae la noche más tranquila del año, una noche que parece haber nacido de un suspiro largo del mar, el farolero avanza por el paseo marítimo con un ritmo más lento que de costumbre, como si cada paso fuera un eco prolongado del día que se apaga. El calor acumulado durante las horas de luz aún vibra sobre las losas, pero ahora esa temperatura se siente amable, casi protectora, como si la ciudad quisiera envolver al hombre en un abrazo silencioso después de tantas jornadas de labor incansable. El cielo, despejado y profundo, muestra un azul que se derrite hacia el negro, y las primeras estrellas parecen titilar con la curiosidad de quien observa un ritual antiguo que nunca se ha interrumpido. El farolero alza la vara de encendido y, al tocar la última farola, una chispa tenue crece hasta convertirse en una claridad dorada que respira hacia afuera, como un corazón recién despierto. La luz nace sin estruendo, sin dramatismo, con la suavidad de un gesto pequeño que, sin embargo, cambia la forma en que el mundo se percibe. En ese instante exacto, cuando la llama se sostiene por sí misma y él retira la mano, siente como el aire cálido le acaricia el rostro cansado, no para enfriarlo, sino para reconocerlo. Es un roce casi humano, casi devoto, una palmada silenciosa del propio verano que le agradece su perseverancia.
Durante muchos años creyó que su oficio consistía únicamente en eso, encender la noche para que otros pudieran caminar sin tropezar. Pero esta vez comprende algo distinto, algo que no había notado con tanta claridad, porque hay revelaciones que solo se dejan ver cuando el silencio es absoluto y el corazón está dispuesto a escucharlas. Entiende de pronto que no se trata de iluminar calles, sino de encender destinos. Cada farola que despierta bajo su mano no es solo una fuente de luz, sino una señal que acompaña las vidas que pasan bajo ella, los pescadores que vuelven sin gloria, los enamorados que buscan un lugar donde decirse lo que nunca dicen de día, los ancianos que salen a respirar el aire fresco, los niños que sueñan despiertos mirando cómo la noche cobra forma. Su oficio no es técnico, es íntimo, es casi una bendición. Y esa certeza lo llena de una paz intensa, una paz que se asienta lentamente en su pecho como una piedra cálida junto al corazón. A unos pasos de distancia, el chaval observa la escena con una emoción que no se atreve a mostrar del todo, pero que le arde dentro como una llama recién nacida. Ha seguido al farolero durante semanas, quizá meses, caminando tras él con la reverencia de quien presencia algo más grande que sí mismo. Y ahora, en esta noche particularmente serena, siente que algo en su interior se ordena, se aclara, como si por fin comprendiera qué es lo que lo atraía hacia ese hombre de pasos tranquilos y mirada silenciosa. No era solo la luz, ni el misterio del oficio, ni el ritmo hipnótico de la vara encendiéndose una y otra vez. Era la certeza de que algunos seres humanos existen para abrir caminos que otros ni siquiera saben que necesitan. Con el corazón en llamas, el muchacho se da cuenta de que ese gesto final, la última farola encendida, el último destello dorado que florece en el aire tibio, marca también el comienzo de algo en él. Una vocación que no requiere palabras, ni promesas, ni testigos. Una decisión que se expande en su pecho con la fuerza tranquila de las mareas. Un día, se dice a sí mismo, también será luz en la oscuridad, aunque nadie lo vea, aunque su nombre no se pronuncie, aunque sus pasos queden enterrados en la sombra. Porque la verdadera luz no busca aplauso, solo busca ser. El farolero, sin volverse, percibe ese brillo detrás de él, como si la noche misma guardara el secreto de ambos. Y mientras se aleja por el paseo ahora iluminado, siente que no solo ha encendido la última farola del día, sino la primera chispa de un destino ajeno. Una chispa que, tarde o temprano, también alumbrará la ciudad.